Assalamualaikum, hai. Okey, Jamal MA di sini. Okey, kali ini saya akan tunjukkan setup head yang saya telah susun. Okey. Tapi seperti biasa, sambil menonton jangan lupa subscribe channel Jamal MA agar anda sentiasa update dengan video-video saya yang terkini. Okey. Ini adalah exhaust side dan ini adalah intake side, kan? So, di bagian exhaust ni, okey. VTEC saya sudah delete. Okay. Ini saya pakai exhaust rocker arm FD2. Okay. Dan ini camshaft K24A2. Okay. Okay. Ini bermakna bagian exhaust ni dia agresif lah, kan? Full time agresif. Okay. Tiada rocker arm shifting lagi, kan? Okay. Tetapi minyak tetap lalu di rocker arm shaft. Okay. Di bawah ni ada rocker arm shaft. Okay. Cuma minyak tu dia tidak masuk lagi ke dalam rocker arm ni, kan? Jadi tiada apa-apa yang berlaku di sini. Okay. Maksud saya dua rocker arm digabung menjadi satu. Okay. Tiada lagi konfigurasi begitu sebab kita sudah delete VTEC. Kita cuma memakai single rocker arm sini. Okay. Tetapi minyak tetap lalu di sini. Dan rocker arm cam ni, okay, sebaik-baiknya kita gunakan rocker arm cam K24A2, okay, di exhaust dan intake. Okay. Nanti saya akan tunjuk selepas ni apa perbezaan rocker arm shaft. Okay. Dan di bahagian intake ni saya masih kekalkan, okay, susunan Valvetrain K24A2. Okay. Yang ni moderate lah, kan? Semasa low speed moderate lah, semasa high speed dia agresif lah, kan? Okey, apa perbezaan intake camshaft dan exhaust camshaft? Okey. Seperti yang anda lihat di sini, okey. Exhaust camshaft ni ada satu alur minyak, okey. Dan intake dia ada dua alur minyak, okey. Jadi kita tidak boleh interchange lah, kan, ataupun kita tukar kedudukan ni, kan. So exhaust kita perlu pakai exhaust juga punya camshaft, intake kita perlu pakai juga intake camshaft. Okey, ada yang bertanya tentang remap, kan. Okey. So sebelum saya jawab soalan tu di video yang mungkin akan datang, okey, saya kongsikan sesuatu di sini, okey. Okey, sebelum kita buat remap kita punya ECU, okey, mula-mula kita perlu buat penjajaran, okey, penjajaran tanda-tanda ni, kan. Okey, tanda-tanda sela masa ataupun tanda-tanda timing, kan. So, kita tanda-tanda ni semua perlulah sejajar, okey, sama ada di sini dan juga di crankshaft pulley, kan. Crankshaft pulley marking di crankshaft pulley dan marking di body engine ataupun di block engine kena sejajar. Okey. Ini perlulah sejajar dan ini tanda ini, okey. Dan di sini ada satu lagi, okey. Perlulah sejajar. Okey. Jadi kita buat dahulu penjajaran, okey. Yang ini kalau kita tengok, kan, dia seolah-olah bukan 90 darjah, kan. Dia sengit beberapa darjah, kan. So ini kalau engine ini di luar bay, di luar engine bay. Engine ini kedudukan dia di dalam engine bay, dia sengit. Dia begini. Okey, dia sengit. So dalam engine bay kedudukan tanda ni ataupun dot ini dia tegak kosong darjah. Okey, dia tegak kosong darjah. Sekiranya kita sudah buat penjajaran, okey, dan kita lihat penanda ini ataupun marking ini dia begini, okey. Anda perlu tukar dahulu timing chain sebelum anda remap ECU, okey. Tetapi jika anda temui marking ini selari, okey, antara exhaust dan intake, okey, anda boleh buat terus remap, okey. Jika anda remap dalam keadaan begini, okey, tune tu memang dapat, tapi mungkin tidak cantik lah, kan. Kalau kita terus remap dalam keadaan begini, okey, selama satu tetap tidak akan perfect lah, kan. Okey, sebab timing kita memang lari, terang sangat kita punya timing lari, okey.
timing ni dia jadi begini sebab kita punya timing chain dia sudah memanjang kan. Okey, kalau timing chain kita sudah memanjang 2 mm kan, kesan dia kepada penjajaran ni memang sangat besar. Okey, so perlu tukar dahulu timing chain, barulah kita remap ECU. Okey, tetapi sekiranya kita sudah tukar timing chain dan kita dapat semula kedudukan penanda begini, okey, sebenarnya kita tidak payah remap pun. Okey, kita akan dapat semula timing seperti mana yang kita dapat. Kita akan dapat semula timing kilang. Okey. Okey, yang ini adalah rocker shaft. Okey, so apa perbezaan rocker shaft ataupun rocker arm shaft K20 Z2 FD2 dan K24 A2? Okey, okey, ini adalah rocker shaft K24. Okey, dan ini adalah rocker shaft FD2. Okey, untuk rocker shaft K24A2, okey, dia tiada beza. Okey, intake dan exhaust dia sama. Okey, di sini ada satu, yang ini di depan ni. Okey, 1, 2 dan 3. Ada 3 lubang, depan, tengah dan belakang. Okey, dan ini pun sama juga. Okey, depan, tengah dan belakang. Okey, dan ini FD2 intake. Okey, dia ada 1, 2, okey, 2 rongga minyak kan di depan dan ada 1 rongga besar di belakang. Okey, intake. Okey, dan ini exhaust. Exhaust dia ada 2 rongga. Okey, sebab dia sangat besar dan jauh kan. So untuk lebih efektif, rongga minyak dia direka untuk berada di kedua-dua pangkal rocker arm. Okey, okey, ini rocker arm kalau kita tengok dia kiri dan kanan ni dia hampir sama kan. Tetapi kalau kita tengok di sini, okey, di sini dia ada rongga, di dalam pun dia ada, di sini dia ada rongga, di dalam pun dia ada rongga. Okey, untuk minyak kan. Tetapi yang di sini dia tiada rongga kan, di dalam pun dia tiada rongga. So rongga tu sebenarnya adalah di sini. Dia akan bertemu di sini kan. Minyak tu akan lalu dan keluar dari sini. Kemudian dia akan masuk sini. Okey, dia akan masuk sini. Dan minyak tu akan menolak piston ini. Kan? Dia akan menolak piston ini. Okey. Dan ini akan dia jadi macam tu.
Okey. Dan di sebelah sini pula dia akan masuk ke dalam. Ini semasa VTEC on lah kan. Jadi semasa tekanan minyak rendah, okey, spring ni akan mengatasi kekuatan hidrolik dan dia akan kembali normal. Dan ini pun akan kembali normal dan minyak pun akan lalu seperti biasa. Baik, yang ini adalah rocker arm FD2 intake. Dia ada dua rocker arm lah kan, sebab dia ada dua lobe. Okay, ini cam lobe K24, ini K20Z2 FD2. Okay. So yang ini ada 3 lobe, yang ini ada 2 lobe. Saya tidak pastilah. Okey, saya tidak pastilah sama ada anda perasan atau tidak, dapat lihat dengan jelas atau tidak. Okey. Ini lebih tinggi daripada ini. Okey. Dan kalau kita tengok ni, ujung ni, okey, di mana bukaan maksimum, okey. Dengan ini, okey. Yang ini agak kecil dan yang ini agak besar. Okey, agak jauh lah kan. Maksud saya di sini, okey. Puncak bukaan. Okey, di sini kecil, yang di sini besar. Okey, ini intake cam lobe yang paling besar lah kan. So ini bukaan dia lebih tinggi dan lebih lama. Yang ini tinggi tapi tidak lama lah kan. Okey, setup yang saya tunjukkan dengan anda sebentar tadi adalah kita menggunakan kedua-dua cam lobe kan, K24A2 kan. So exhaust sangat agresif kan. Tetapi jika kita tidak mau exhaust sangat agresif, okey, kita boleh gunakan camshaft exhaust FD2 kan. Yang ni dia cuma ada satu lobe dan kecil. Okey. Lagi jika kita menggunakan ini di exhaust, okey, engine kita memang laju tapi torque rendah. Okey, sebab gas exhaust sangat lawas. Jika kita menggunakan ini, okey, RPM kita lambat naik sebab dia kecil. Tetapi pickup kita ataupun torque engine agak kuat kan. Itulah beza dia. So terpulanglah kan, mau setup yang macam mana.
Itulah dia video saya tentang konfigurasi head untuk kali ini. Okey. So semoga saya berharap anda mendapat sedikit informasi yang bermanfaatkan. Okey, saya bukan mau tunjukkan saya hebat kah atau apa kan. Saya bukan juga mau mengajar anda supaya menjadi samseng di jalanan kan dengan kereta yang laju-laju kan. Tetapi ilmu tetap ilmu. Okey, terpulanglah kepada anda kan bagaimana anda menggunakan ilmu itu kan. Okey, terima kasih kerana menonton. Semoga kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Okey, jangan lupa subscribe channel Jamal AB. Assalamualaikum, bye bye.